Nyamira, agwo ase omorai bw'ekiama kia Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka bagagochaka bene etaro ya ase orogongo rwa Gusii etaro y'amatuko abere ase abakagochakera ime y'ekaunti ya Nyamira. Kalonzo nigo abagakoigora chiabisi chi'ekiama kia Wiper ase omochie o Nyamira na magega yaye gokwana nabamenyi korwa ase ekaunti ya Nyamira naboigo ase omochie o Nyamira naboigo omochie o Kebirigo Ase aboririe arure okoboria gochia ase eserekari ense y'oborai bwaye omorai bw'ense Doctor William Samoei Ruto kwenekia buna ngoke yare rigori ri'obogima naboigo ebango ase boigo chisiasa gose siasa chi'orogonko rwa Gusii chiaba chikobwata inse. Morikio oito korwa ase ekaunti ya Nyamira Paul Kapokara nigo atwariganeretie amange koreng'ana noroboti oru. Buna enchera eyemo y'okoiroberia bosio bwe chikura chi'omwaka chilifu ibere na emerongo ebere na isano na ebere, morai bw'ekiama keria kia Wiper omosike Stephen Kalonzo Musyoka, rituko ria rero nigo achiake bene chiabisi chi'ekiama eke iga ime y'omochie o Nyamira. Gokwana magega y'okoigora chiabisi echi iga, morai oyio nigo agenderere koba agakogania ebango eyio yabekirwe ase ense ya Kenya Onyare koba gegokeanigwa buna enchera eyemo y'okooroberia Abakenya egurube. Sasa hata mama mboga ambia watoe ushuru ndio anakuja kuhesabu unauza ndizi ngapi, unauza eh, hata ile mboga Beni amenunua unauza ngapi kwa mwezi, ndio watoe ushuru. Mayai ya kuku, yaani hakuna nchi nyingine duniani ambayo inavamiwa na ushuru kama Kenya na sisi wanaazimio tukajitoa tukasema hatutakubali hii mambo ya ushuru. Ndio itafanya William Ruto awe one term president, hata hata rudi hapa tena. Agokwana boigo nigo agenderere koba gagoichanera enchera amagori y'ebinto bi'eng'encho, agenderere koba gagokina egento kianyare koba gekoegwa okoboko amo negati y'abarai barenge gokomo. Egati yabo Eugene Wamalwa amo nabarai bande inse y'ekiama eke kia Wiper amo nobomoboria bwa Azimio la Umoja. Hapunguzi gharama ya maisha, hashuki juu ya mti. Sasa hiyo mti tutakata, na kukata hiyo mti ni kuchukua kura mapema waende nyumbani. Wangapi tayari kukata hiyo mti kama Zakayo hashuki? Wiki jana wameongeza eti hata mkate jamani, na maziwa. Kila familia mtoto asubuhi akiomba tu dadi, wapi mkate, wapi maziwa, kachai tu breakfast. Hata breakfast bwana Zakayo ameingia jikoni, familia wasipate breakfast asubuhi. Hiyo ni ungwana kweli jamani? Hiyo ndio sisi tumesema Zakayo ashuke asishuke? Zakayo aende asiende? Hebu nione mnaosema Zakayo aende. Koreng'ana amo nabarabwo nigo bagenderete koba bakoigera ng'a nigo babwate ribaga ria bene ri'okonyara koba ri'okogamba ase omwaka chilifu ibere na emerongo ebere na isano na ebere, naboigo kobaboria Abakenya koba amagoro. Baba akisema ni Stivo, sisi hatuna budi kukufuata kutoka nyuma. Na sasa kwa ukweli kabisa, ndugu Steve, umeangaliwa kabisa, watu wamekusoma. Wewe si mtu mwenye utaweza fika tena uanze kuipa unga ya mama hapa. Sukari ilipanda mpaka siku hizi hakuna kunywa sukari. Nonye nabo nigo baire ribaga erigana kogenderera komoakera ekoko omorai bw'ekiama keria kia ODM, oyio boigo okorae obomobore bwa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga. Amaya bosio bw'ekerogo ekio agenderete koba gagotoonera kia obonyakerogo bwa Africa. Kitu yenye tungeomba tu kabisa mumuombee akitembea, we rudi hapa sasa tukupange. Nonye nabo Ben Momanyi nigo ere ribaga erigana goteba omwaka 2022 nigo abananchi korwa ase chinsemo echi barase konyara koba bakwenyorera oboito obonene ase okomochora naboigo koria eira ng'a nache konyara koba gakobaenekeria oborai obuya rika bagochandeka buna bono buna akoerera. Kama kweli nyinyi mulisimama na mimi na ile na ile ucheuri wote ulifanyika, mimi najua. Nasikia mzee mwingine hapa akisema alishinda sisi kura. Mimi najua haki ya Mungu, huyu huyu hakunishinda yeye, yeye hakunishinda, na kama yeye ni mwanaume alisaini tuende na yeye saa hii, tuone nitamunyorosha asubuhi mpaka saa ngapi. Eki nkoripotera egetasini kia Wanjete kia Ndizi TV, koruga iga ime ye county ga Nyamira, inche Polycarp Okara.